present yang puri tong school ni nong ka Saint John High Secondary School te morayogo te ani nukungo ani ama baba te ani menai buri khorok mai salam khorok sa tongo te nana tong sun nukungo. My father bunira ba dokrawo te ani cousin song dura ba rawo te amo man ibu asung ya teman ka school ru te ani abang tong khorok ni blog ni pori ru ka ani aru te wi sang ka tum khorok thamna asa khai borok to no sabot khai tong na ni amo belai ni difficult 7 mas ka asai mani bagi bo ka thang tong lak ni doktor ana sai ro ang hai pano kai ton thani wang surika anaman babu songrang di pusha kering bagi biaro kelajang tam hingke ang washa washa samunan borong sampano kering bagi hanya washa du kurang nangge ang tung rok ni mati ya ani ang pusha kering pano ang bono buisuk klai me phan jaman sak ang English ni pori nai ya ani ang bakawan sugin ang bono English ni jang poti khai man baba ana hamza kogo ani khasusa o selai proni siminu bumani dut mase khaptor mani ba bangbu baba na hamza kogo baba na hamza kogo amabu tamang cái kỳ sát học này tamang cái kỳ sát học này học yang ka bo sai yawi to ani mana tinjana boro hostel tong tinyo bayar sabu ni boro anu belai kanu khatung khaza ke chahin sung bayno support khlai ro I am single bumung tungke lanju anole bura angke jari hutin sini angta menang belai ka handa sung bon school lo bono pore mani si sung rang puisa pulau wi sung wi mania ama ang studio resat nai ni gang bono mahna aphu studio thangnan ning kala rang nang ne bile bai ka resapi manai bo NCC cadets bongo agio tabak bo ngui tango ide aro bisingo sini school ni ngai bo sini sakai tango resap mung tango ang rahel ni bai kala yote ang mari classmate friend te se daily lesson class ge sa asogo tebra idol phaimani bage ang bele khena khatung khatai hambai bar ka tebra idol de songsane chi sase ke tini o tebra idol phaina ani sa rahel bo tor to borok ni sango bo participate khena I'm confident to ang tikinai he but I cannot expect around third second ako na ani poito tango ini sak life career senang ki sana like we support you we support you